Oro naidi ta pura booth bondo wngjak. Jotono bondo wngjak. Hwnkhe oroni je vote rwjaknai machine, EVM bo oro already off wng tongjak. Hwnkhe eko bo oro officer. Oroni officer bono. Hwnkhe naidi eko. Jotono swbai khibibaikha, samung sitra tangnai rok phaiya kwi nai naidi. Tamo khe oro Lembucherra 14 number, Wakhinagar, Bujong Nagar tamo khe tini vote rwmani off wng thangkha sakari kisa. Ragging khlaimani karone obo tini chwng tini o vote no mwthagwi ma rwlai. BJP ni borok rok phainai ragging khlai. Hwnkhe aphuru police rok to tong? Police tongo, duty o police khorokbrwi police duty o tongo. Borok se a BJP ni aborok je samung khlainai rokni logi borok se sohojogita khlai tongo hwnkhe. Borok gate berep kha, main gate tala rwkha, plus je center ni doga bo sowi rwkha. Chwng phatar tongtwtwi khna horwi tongo, machine o chalu wngwi tongo, beep beep sound wngwi tongo. Tar mane ragging continue wngwi tongo time o. Chwng gate phiyok di, phiyok di hinwi toklai suka borok gate phiyok ya. Ses porjonto chwng gate no dagarwi tala swbai ma hapkha, habwi nai, nai bwle borok vote rwi tonglaio bisingo. Sare, uko Kamalghat ni a kolom no khaini BJP ni neta Sanjit Pho. Jomang jambu nono? Santipara ni. Vote rwi tongmani bo? Ang suru mana khaini tamo se, la thok ta rom di, nok tamo hai rok, vote korok, dogor so hani sana tamo se. Borok ano uko kamja, romani phungsa phungsi rwkha. Bung tamo? Sanjit Das. Sanjit Das na? BJP cadre?